kuthum laima hangkai mo haisi sini phultole elakaro kuani tui nunggai ma tongo hangkai sung tini bagu bo oba tung butikai asa khasong hatai kawi ti khok tongna nang ojare khone kosto khalai sung asa kai tong malia sung chaplai na yo sung hasam kawi ti khok suk tong mai ni bagai sung cerai khonai buri cerai jotono kosto makha sung butikai tai tongna ni sungno sung chaplai chano lai thanai sarkar bo sungno chaplai rimaya tak phane sarkar no sung san tongo sungno chaplai ni dorkar sung hapung kawiti khok tongna nangu wati phake chini ko sitrai thango sung harbe nungi ma tongo tui sitra nungi ma tongo ang sana thama ke abo habe opongno na ang sana musungu sin chini o phutoli baru hangkai 100 poribarok tongo sung bisisi tongo haipano o phultoli o onek kosto kai ma tongo tui rongni bagi khai obab khalai sung onganabadi bok ta kaisa nayo chinoro tongphano sung abo subida khaimeya haksalni bagai sung ganawo onganabadi nango busurok je tabung je onganabadi no 3 kilometer rok chalu sung mo ek mas ni bisingo no sung supply rok ka hangkai maya hangkai sung buri dol khlaiei sung andolon khainai abo khaiei hangkai sung lama rok phang kasima no sung buri dol khlaiei sung no mo mas ka sam bisino sung supply nango